burung tekukur. Ayo kita saksikan. Oke, itu teman kita, teman saya sedang menyelinap, sedang berburu. Oke, kita berburu tekukur, burung tekukur di bekas sawah ya, di bekas persawahan yang sudah ditanami alpukat. Kita masih menunggu apakah teman saya Edi Suardika tersebut dapat membidik burung sasaran kita. Burung tekukur adalah hama bagi persawahan. Ya, ini adalah persawahan ya. Dan burung ini termasuk hama karena memakan padi petani. Oke, kita masih menunggu dan saya tidak boleh dekat-dekat ya. Nanti burungnya bisa terbang dan kita tidak dapat burung tekukur. Waduh, ternyata Edi Suardika ada di sana, teman saya. Kita jangan dekat-dekat. Kita dari sini saja memantau. Dan burungnya baru kita dapat satu. Ini adalah burung, kalau di sini namanya burung kukur. Ini adalah burungnya.
masukkan untuk dimakan nanti.